Абоны сӕйраг хъусынгӕнинаг ӕмбисбоныл Уӕрӕсейы цыдис президент Владимир Путины йӕ бынаты снысан кӕныны кадджын мадзал. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр архайдта инаугурацийы. Ацы хатт мадзал хицӕн кодта уазджыты уӕлдай стыр бӕрцӕй, 5000 адӕймаджы. Уый раздӕримӕ абаргӕ у дыууӕ хатты фылдӕр. Церемонийы ма уыдысты закъондӕттӕг, ӕххӕстгӕнӕг ӕмӕ тӕрхонгӕнӕг хицаудзинады минӕвӕрттӕ, субъектты губернатортӕ ӕмӕ сӕргълӕуджытӕ, фӕсарӕйнаг дипломаттӕ, наукӕ, аивады ӕмӕ ӕхсӕнады кусджытӕ. Уымӕй уӕлдай ма ацы аз уазджыты хсӕн уыдысты ӕвзӕрстыты кампанийы президенты штабы чи куыста, уыцы бархионтӕ. Владимир Путин ард бахордта Кремлы стыр галуаны. Уый фӕстӕ йӕ раныхасы бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы цӕрджытӕн, ӕвзӕрстыты рӕстӕг йӕ фарсмӕ кӕй ӕрбалӕууыдысты, уый тыххӕй. Владимир Путин ма бафиппайдта, Куыд нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг, афтӕ йӕ сӕйраг хӕс у адӕмы хорздзинадӕн фылдӕр кусын, Уӕрӕсейы кадыл кад, йӕ тыхыл тых ӕфтауыныл архайын. Бафтыдта ма, нӕ бӕстӕ ӕнтыстджынӕй йӕ экономикон, культурон, наукон бастдзинӕдты рӕзтыл кӕй кусдзӕн, стӕй уӕлдай цӕстдард дунейы сабырдзинадмӕ ӕмӕ мидӕггаг политикӕмӕ кӕй дардзӕн.